Shalom, horasma dihita saluhutna. Hatani debata di bagasan sadarion, ima natarsurat di pesalmen bidu onom ayat 2. Lausangonomma di dok disi. Ali Jahoba, unang uhumi ahu di bagasan rimasmu, jala unang ajari ahu di bagasan parpiar ni murukmu, ido yanggo sahatna. Pesalmenon mengajari kita sada si habiaran ni rohatta na ikon adong di rohani akka na porsiai. Jala par pesalmenon jot do didok songon tangiang manopoti dosa. Ido ubahen di bagasan turpukon digobarhon par pesalmen mangido hasisaan ni dosa asa unang hona uhuman di bagasan ni rimas ni debata. Di bagasan turpukon buasa par pesalmen makkatai taringo tu rimas ni debata, nasala do pangatusyon na taringo tu debata, dang naparholong roha debata, totu suku-suku ni adong di bagasan rohata. Alay takas mataida pabua dang salah si Daud na manadda debata. Jala parti nadaan na sitong di debata, pabotohon tuhita debata boy do tarimas tuhalak na pinilit na molo say maralo siyan na dipatikon debata. Kuren itu hatta dirajumi si Daud do namuruk debata tu ibana ala ni akka hasalaan nay. Alay diboto ibana do na parasi roha debata tay. Si Daud marsitu tu mangido hasisaan siya debata asa unang hona uhum. Songoni do tong nang dingolu taon. Tarajumi do si pata jot do hita madabu tu hasalaan manang dosa. Alay ikod do porsea hita. Mardaulat do debata di bagasan ngolut taon. Laho mangalehon kesempatan tu hita padenggato dirita. Dangalani go dosa natabahen gabi sumurut hita martangiang tu debata mangido hasisaan. Par pesalmen di bagasan turpukon martangiang tu debata asa malua ibana sian panguhumani. Asa unang tarimas debata alani pangalahona. Alanido ikon tapahusor-husor di bagasan ngolutta. Tung songod dia penamasa si taonon di ngolut taon ikon ingotot tado. Parjulo sudedo jolma marsi taonon. Napaduahon ubal gado holong ni rohani debata martibakon rimasna. Napatuluhon ditangihod debata do pangalualuat tay. Asama marhite siyan hapor siyauta. Jala na parpudi sahali na paupaton marpangusadian tu debata mahita disude akka parukilon na taadopi. Amen.
Debata amanami na marhabang sa di banwa gidyang. Songon anakmu naung mga lehon nguluna, songoni mahupasahat ngoluku tuho, ay nunga salpu hagulapon, jala hupay may masinodang nasiyan ho. Nunga dilehon ho sa datalenta di ngoluku, imamarhite ulaon dohot sude parkarejoaku. Paluas maahu marhobas di adopanmu, marhite ulauku, asa hupasangap ho. Sayang giat marhite ulaon naong pinasahat mon, marlipat gadda sa luhut asi-asi, dohot dengkan basam di bagasan ngoluku. Ay ido na pinangidom, naung niajarhon mutuahu, marhite Kristus Jesus Tuhaku. Amen.